Di'ak, dala ida tan atu di'ak maluk haree-na'in sira hamutuk fali ho ha'u. Baik, maun ne'ebé mak agora daudaun iha ona kintál boot, no ita-boot sira katak daudaun saudozu Tona nia hela fatin iha kintál boot. Iha fatin ne'ebé mak halo. Relevante sira, organizasaun, grupus, família, kolega, parentes, no amigu sira hotu, ne'ebé mak ohin akompaña hela mate-isin, hahú husi aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato, agora daudaun ita iha rezidénsia Matoba ninian, tanba ne'e mak ami husu, bele hola fatin, fatin ne'ebé mak ami prepara ona, fatin ida primeiru mak iha karru funerál ne'ebé mak para iha okos, no mós ida iha terrenu ida iha kraik. Ami husu família sira labele tama lai. Ami husu família sira labele tama lai, tanba ita daudaun iha VIP. Di'ak, maluk haree-na'in sira, di'ak, atu fó ita-boot sira katak daudaun ne'e ita-nia parte husi Estadu ne'e marka prezensa hotu iha fatin, iha mate uma. Kuandu ne'e ita labele halo movimentu iha dalan ida odamatan tama ke iha prosesu ba iha Matoba fatin. Ita akompaña mós husi parte Forsas F-FDTL. Dala ida tan, dalan entrada tama mai to'o Matoba fatin, ida-ne'e ita husu mamuk labele halo movimentu maka'as iha ne'e. No husu tan dala ida, favór ida, bele hola fatin, iha fatin rua, iha terrenu, ne'ebé maka komisaun organizadora, no família enlutada sira prepara. Duni alin sira, ki'ikoan sira, favór ida, mate ke bele na fatin, bele halo movimentu maka'as iha klaran. Ami husu komisaun organizadora, parte husi seksaun transporte no lojístika, favór haree hela karik kadeira la to'o bele aumenta tan. Ami husu dala ida tan, iha klaran ne'e, liuliu ba iha VIP sira-nia fatin ne'e, labele halo movimentu iha ne'e. Labele latun masa iha ne'e. Exetu seksaun lojístika, karik kadeira ruma la to'o, sira bele tama. Ita sira labele halo movimentu iha ne'e. Terus nia maluk rezisténsia sira, na'i-ulun sira, veteranus, no ex-titulares lubuk ida ne'ebé ke marka prezensa, sira mós hakarak atu presta omenajen iha momentu ida-ne'e. Ita sei prioridade ba ita-nia maluk rezisténsia sira-ne'e, ba ita-nia na'i-ulun sira-ne'e laiha. Família sira husu konsiénsia, hola ai-fatin, fó espasu ba família sira ne'ebé ke atende diretamente ba fatin deskansa saudozu ninian hodi bele hadi'a. Mama la papa pule la taruh na deskansa de'it, ita tira uia gini de'it, iha rai ne'e indika, o boi diara, ne'e boi diara porque tempu, oras la'o, i pige i selulár sira. Bom, sai ke butuh ke dari ko tempu gini lo kada papa kita tira uia diara, pige na kota troka vizita. Iha rai ne'e sei indika, iha rai boi diara para pige família ne'e ita iha rai oras ne'e sura, iha rai tenke tempu magi tempu. Média sira mak bele hela, maibé ita alin sira mak kamera ke ne'e favór ida, retira tiha. Só ida ne'ebé mak média sira mak bele hela ne'ebá. Ba membrus nonu governu konstitusionál sira ne'ebé mak ohin akompaña, lori família nia naran. Agradese porque ohin akompaña ami. Karik iha liur ne'ebá, ami konvida membrus do governu para bele hakat mai. Karik Sua Exelénsia Primeiru-Ministru interinu i Vise-Primeiru-Ministru segundu, Sua Assanami, iha ne'e karik halo favór, ami konvida lori família lutar bele hakat mai ona iha fatin ne'ebé mak prepara. Bom, konfirmadu, iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru interinu i Vise-Primeiru-Ministru, Maun Assanami, ohin iha sei ba liuhusi uma para atu prepara mak foin mai. Ba nafatin konvida membrus do nonu governu konstitusionál sira ne'ebé mak karik marka prezensa ne'e. I membrus do órgaun soberanu sira hotu-hotu, deputadus, sekretáriu Estadu, Konvida família sira ne'ebé mak hamriik uitoan ne'e, favór ida, buka kadeira, loke espasu, fatin sira iha, ita buka, tanba itu. Ida ona. Halo favór, família sira bele hakmatek. Ba sira ne'ebé mak hamriik ne'e, halo favór buka kadeira tuur. Iha koluna ne'ebá ne'e, ita-boot sira taka tiha be ami ko'alia dala ruma la rona. Nafatin konvida aman eis-titulares sira hotu-hotu ne'ebé mak marka prezensa ne'e, ami labele temi ida por ida, ho respeitu tomak, lori família lutada, agradese tebes ita-nia aman, Jenerál Taur Matan Ruak marka prezensa direta depois de trasladasaun mai to'o ne'e, konvida mós ho respeitu, agradese mós, konvida ita-nia aman, Jenerál Falur Rate Laek ne'ebé maka hanesan mós, porque saudozu hanesan ema eis-militár ativu, ke iha hela tratamentu nia laran mak lakon vida. Entaun, ho respeitu tomak, ami família enlutada, hanesan superiór do instituisaun Forsa Defeza nian, ami konvida nafatin ita-nia aman, ita-nia Jenerál Falur Rate Laek atu fó netik liafuan ida rua hanesan liafuan dahuluk iha rezidénsia Matoba nian. Ho respeitu nafatin tomak ami konvida. Por favór. Ha'u-nia respeitu ba Taur, dari Xefe Estadu Maiór Jenerál, eis-titulár, autoridade sira ne'ebé marka prezensa, ha'u-nia governante sira, autoridade polisiál sira, ha'u la identifika ida-ida, família Matebian nian, família veteranu sira ne'ebé marka prezensa, ha'u-nia respeitu ba ita-boot sira. Ha'u hanoin ita hotu iha ne'e tanba ita-nia maun, ita-nia kamarada, kompañeiru de luta, husi TI ona, fahe ida-ne'e, ha'u husu permisaun ba ita-boot sira para hakarak manifesta de'it katak instituisaun F-FDTL mós triste, laran susar ho família sira, ho família veteranus, no mós ba família sira de uma nia, oan-kiak sira, alin sira, maun sira, feton sira, ami mós laran susar ho imi. Ami mós sente falta ninian. Ami la iha liafuan morál ba atu foti ba ita-boot sira. Tanba ami hatene katak ita-boot sira mezmu tanis mós, maka bem la to'o ona. Ne'ebé ami hanoin, ami-nia prezensa ne'e hanesan fó forsa morál ida, alentu morál ida ba alin sira, oan sira, ne'e. Ne'ebé ita-boot sira hotu, ami-nia kondolénsias ba forsa sira hotu, ba família veteranu sira hotu. Ha'u husu lisensa ba ita-boot sira para ha'u fó mensajen ida ba saudozu. Kalu kompañeiru, irmaun, kamarada, ita hamutuk la'ós uitoan. Ita han hamutuk la'ós uitoan. Ita la'o hamutuk la'ós uitoan. Ita mai servisu hamutuk mós la'ós uitoan. Ne'ebé uluk kuandu ita-nia soldadu ida, ita-nia kompañeiru ida monu ho kilat musa ita-nia sorin, ita hotu hakat liu, ita-nia luta kontinua. Ita mai ona, iha fatin ida-ne'e. Ita-boot mai hanesan mós sira seluk, la mate ba kilat musa. Maibé mate fali ba moras. Ne'ebé mate ne'e, ita hotu-hotu dehan liafuan be filozofia ne'e dehan hanesan ne'e, ne'e kaprixu ida. Ne'e kaprixu ida. Hakarak ka lakohi, ita tenke mate, moris para ita mate. Ne'ebé ita-boot esforsu maka'as liu, sakrifísiu barak liu, hodi harii nasaun, hodi harii instituisaun, mas ita-boot bá hakmatek ona. Sé mak kontente karik, adjunta Bilou, ho nia oan-kiak sira, anju sira, ho nia soldadu sira ne'ebé iha tinan barak nia laran, ho hakat liu sira-nia mate, ho nia kompañeiru sira, kuadru sira, núkleu populasaun sira ne'ebé ho kontrola iha UNT, ho hakat liu sira mak kontente, tanba bá hamutuk ona ne'ebá. Ami rekomenda katak ó bá ne'ebá, tau matan nafatin ba ami sira ne'ebé iha ne'e, atu di'ak atu aat, ami mak iha ne'e, ami mak teme, ami mak sama, ami mak konta. ne'ebé atu sala ka loos, ida-ne'e mak ha'u, ne'ebé ó fó ona ba, boa viajen ba ita-boot to'o ne'ebá hamutuk ho sira ona. I hein katak imi fó fali hanoin di'ak, dalan di'ak, leno ami-nia dalan peregrinasaun ne'ebé iha dalan ne'e mak hodi hein to'o ba ita hamutuk iha ne'ebá. Agora, ba ita hotu-hotu ne'e sente triste, mas atu triste oinsá. Ita-nia ami sira-ne'e ohin ha'u hasoru sira, maun sira, feton sira ne'ebá ne'e, até ha'u ne'e ita atu ba hotu ona. Hotu-hotu maka ne'e ona. Hanesan ema be troka ami ne'e la iha ona. Atu bá netik ami ne'e la ona, kaba asuntu ne'e maka ami ona be sé mak atu bá netik. Ne'ebé saida mak bali ita moris ne'e. Hatete ba ita kuidadu ita-nia saúde. Ita han. Buat hotu bele halo, mas to'o tempu ita tenke bá duni. Ne'e hakarak lakohi, hanesan ha'u dehan ne'e, ne'e saida. Ne'e hanesan kaprixu ida. Mate ne'e hanesan kaprixu ida. Ne'ebé, ba ita-nia korajen tomak, ba ita-nia barani tomak, maka ida-ne'e, ita hotu mai hamutuk iha ne'e para hadi'a oinsá mak ita fó omenajen ba nia, fó hakoi nia, foti nia ho di'ak. É klaru ke kuandu prosesu sira hanesan ne'e, sempre iha problemas, iha kontra no iha, kontra no apoiu, hakarak apoiu iha, ida ne'ebé apoiu mós iha, la apoiu mós iha, mas ita tenke buka para ultrapasa situasaun ida hanesan ne'e. Ha'u repete tan dala ida, benvindu ba señór José Lobato, Jerasaun Patriota. Agora ita-boot maka boot uitoan, matenek uitoan, iha ona dalan. Ó-nia alin sira balu mai tan jerasaun, imi-nia grupu Jerasaun Patriota husik tan ona balu na'in hira ne'e. Ha'u hanoin oinsá para imi bele apoia malu, ajuda malu, ne'e ita-boot sira ami la hanorin, la hatete ba ida-ne'e. Permita ha'u husu ba imi hotu, ami-nia esforsu mós halo, mas também Estadu, governu sira mós halo. Halo maka iha difikuldade iha, obstákulu iha, konstranjimentu iha. Maibé ita ultrapasa. Ne'ebé hodi bit la'o maka la to'o ba ne'ebá ona. Ne'ebé ita haluha tiha buat ne'ebé sira uluk, ita hanoin katak maka agora aban saida mak ita atu halo di'ak fali. Ohin ne'e saida mak ita atu halo ba nia mate ne'e. Ne'ebé ha'u hakarak lori Forsa Armada nia naran, agradese mós esforsu governu nian, Estadu nian, família ema hotu ne'ebé kontribui para lori to'o nia bá ne'ebá, maka mai fali ho kaixaun mós la bá tiha, tanba esforsu mak bá, be ha'u-nia agradesimentu ba ida-ne'e. Liuliu ba alin família sira ne'ebé sente todan, esforsu todan tebes ba imi, ne'e na aida kan ami labele kasu. Ami labele kasu, ami ho ami-nia liafuan de'it, ami-nia prezensa ne'e, hanesan apoiu ida ba ita-boot sira, alentu morál ba ita-boot sira, ita-boot sira buka, esforsa an para hasai an hodi nune'e. Ha'u fiar katak imi tanis mós, la'ós tempu para tanis beibeik. La'ós tempu para ita atu halerik beibeik. Ne'ebé ha'u-nia liafuan maka ne'e, ita hotu sente laran triste, mas ida-ne'e maka realidade ita tenke simu. Obrigadu barak. Di'ak, obrigadu barak, Xefe Estadu Maiór Jenerál ninia mensajen furak di ita, tantu jerasaun tuan no jerasaun foun, saida mak sakrifísiu, saida mak moris ninian. I tanba ne'e, ita-nia ofisiál sira, ita sira, hahú, maibé dala ida tan, ami konvida ba família sira ne'ebé ke ohin marka prezensa atu hola fatin, iha hola minutu de deskansa nafatin, hodi hein nafatin, sinala alarma ruma husi maluk sira ne'ebé ke indikadu ona hodi hadi'a ita-nia aman saudozu ninia fatin, wainhira kuandu ema bá fó ona sinál mai, maka matan ba minutu ba minutu omenajen nian, orsida ita sei fó uluk ba ita-nia na'i-ulun sira, liuliu husi Institutu F-FDTL, husi governu, órgaun soberanu sira ne'ebé ke marka prezensa, ita-nia inan-aman, veteranu, veterana sira, no ba parte relevante sira ne'ebé ke marka prezensa, hotu ida-ne'e mak ita hafoin loke ba família em geral, tanba kondisaun ita-nia fatin maka kloot hela. Tanba ne'e, maluk sira keta laran susar, katak tanba sá mak sira iha oin mak tenke bá vizita uluk, maibé ita-nia kondisaun fatin mak ne'e. Ne'ebé ita komprende malu bá, ita fó uluk oportunidade ba ita-nia na'i-ulun sira hodi hola minutu de omenajen, hafoin ita fó ba komunidade sira. Nafatin ba inan-aman sira, maluk sira ne'ebé ke indikadu ona atu hadi'a saudozu nia fatin, kontinua book an, kuandu preparadu ona, favór bele fó fali alarma mai iha ne'e. Família sira, ita bele fasilita malu, fó fatin ba malu, kadeira kotuk karik sei iha, hola kadeira tuur deskansa lai ba. Hodi hein família sira prepara ita-nia aman, ita-nia maun saudozu ninia fatin. Tempu ita fó ba na'in-ulun sira no família sira hotu-hotu atu hola bee manas ruma ne'ebé mak família sira prepara, i molok ita bá iha vizita hodi halo um minuto de homenagem nian. Ha'u hanoin iha família sira ne'ebé ke indikadu hodi hadi'a saudozu nia fatin. Karik iha difikuldade ruma, presiza apoiu ruma, presiza rekursu ruma hodi hetan apoiu, ha'u hanoin bele hatete para ita bele mobiliza ita-nia maluk sira hodi labele perturba fali movimentu iha oin ne'e mai. média sira KONTRA B, maibé ita-boot sira foti hemu dada ba, malu, sira atende malu, ya. Deskulpa ba família sira ne'ebé ke atu halo vizita, hodi presta minutu de omenajen, halo favór ida, ita seidauk loke tempu, seidauk loke odamatan ba vizita ninian. Ne'ebé ha'u husu deskulpa ho rai-kaan, família sira hola hola iha fatin, orsida fatin iha laran kuandu preparadu ona, mak ita foin fó atensaun, fó aviza para família sira hodi vizita. Ne'ebé dala ida tan ha'u husu deskulpa, família sira ne'ebé atu vizita karik, hakmatek lai, pasiénsia lai uitoan, família sira prepara fatin. Ha'u-nia, ita-nia maun, biin, alin sira ne'ebé ke iha hela saudozu nia sorin karik, favór ida mós fó atensaun, karik família balu hakarak vizita fó atende, atu bele hola lai fatin. Família sira ne'ebé ke la iha servisu ne'ebé ke indikadu ba ita-boot sira, ha'u husu deskulpa, bele husik tiha fatin. Iha oin ne'e, bele husik halo mamuk tiha, husik média sira mak bele hola fatin hodi halo kobertura. No orsida ita loke odamatan ba presta minutu de omenajen ninian ba parte sira ne'ebé ke bá mak sira sei bá uluk iha ne'ebá. Ne'ebé aproveita ho rai-kaan, ha'u hakarak ha'u-nia respeitu ba na'i-ulun sira ne'ebé ke prezente. Aproveita momentu hola minutu de deskansa ninian, ami hakarak mós informa ba ita-boot sira katak aleinde saudozu ita-boot sira-nia belun ninia isin-mate iha fatin ida-ne'e, iha mós restu mortais husi saudozu ninia oan rasik, na'in-tolu ne'ebé ke família sira foti ne'e mak agora daudaun iha kedan oin ne'e mai. Tuir planu sei iha mós programa seluk ne'ebé ke ami sei ajusta, portantu agora ne'e daudaun, aleinde saudozu iha laran ne'ebá, iha liur mai mós saudozu ninia rasik na'in-tolu ninia restu mortais mak agora daudaun iha hela meza leten. Ne'e hanesan informasaun ida ne'ebé ke ami pasa, atu bainhira hola minutu de omenajen karik, ita-nia sentidu ba iha fatin sira-ne'e. Ne'ebé ha'u-nia ida-ne'e mak ami hakarak informa, nafatin ita hein família sira hodi prepara saudozu ninia deskansa fatin, i nafatin ba ita hotu-hotu atu bele kontinua hola minutu deskansa nian. Di'ak, maluk sira, aproveita oras deskansu ne'e atu informa mós ba ita-boot sira katak daudaun ne'e atu fó sai ba ita-boot sira kona-ba biografia badak husi saudozu Mokalo nian. Katak saudozu António Soares da Silva ne'ebé ho kódigu Mokalo moris iha Makadiki Uatolari, munisípiu Viqueque, iha loron 9 fulan Dezembru, tinan 1962. Molok invazaun saudozu Mokalo tama FALINTIL nu'udar soldadu iha Sentru Instrusaun Taibesi Dili. Hafoin invazaun saudozu Mokalo kontinua sai militár ho kargu soldadu. Pertense ba Kompañia Móvel ho komandu Paulino da Gama, Mokmoruk iha setór Ponta Leste nian. Iha tinan 1976, saudozu Mokalo asume kargu nu'udar komandante pelotaun móvel ne'ebé ikus mai transforma ba forsa intervensaun. Iha tinan 1977 to'o tinan 1978, saudozu Mokalo nomeadu hanesan komandante pelotaun Primeira Kompañia Xoke, hafoin zona libertadas rahun, husi tinan 1979 to'o 1980, saudozu Mokalo kontinua komandante pelotaun Forsa Konsentrada, depois Konferénsia Reorganizasaun Nasionál iha tinan 1981. Saudozu Mokalo ezerse kargu hanesan komandante pelotaun 4 Kompañia husi Brigada Vermelha, kolokadu iha rejiaun Nakroma. Iha tinan 1977 to'o tinan 1978, saudozu Mokalo nomeadu hanesan komandante pelotaun Primeira Kompañia Xoke, hafoin zona libertadas rihun. Husi tinan 1984 to'o tinan 1991, saudozu Mokalo asume kargu segundu komandante ba Terseira Unidade ba Forsa Konsentrada. Batallaun 3, Mamuk 3 husi Forsa Invazaun Indonézia kaptura saudozu Mokalo iha loron 20 fulan Jullu tinan 1991, no sai prizioneiru iha Soibada no Ainaro iha tinan 1996. Iha prizaun saudozu Mokalo envolve iha atividade organizasaun Frente Klandestina to'o tinan 1999, ikus mai regresu ba Forsas Armadas FALINTIL. Iha períodu independénsia, saudozu Mokalo asume kargu nu'udar xefe repetisaun justisa iha F-FDTL. Iha tinan 2017 to'o tinan 2022, saudozu komandante Mokalo nomeadu no asume kargu nu'udar xefe Kaza Militár Prezidente Repúblika ho postu koronél F-FDTL. Veteranu Mokalo hakotu iis iha ohin, hakotu iis iha dadeer-saan iha loron 12 fulan Outubru, tinan 2024 iha Malázia, bainhira hala'o tratamentu médiku iha ospitál Malázia. No daudaun ne'e nia to'o ona iha rezidénsia Kintal Boot, Dili. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután mai ita bá akompaña nafatin prosesu tuirmai. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak biografia badak husi saudozu Mokalo. Di'ak, maluk sira, tuirmai ita akompaña nafatin iha minutu balu tan, husi parte veteranu sira sei fó sentidu homenajen ikus ba saudozu. Tanba ne'e ita-boot sira keta hasees an lai, mai ita bá akompaña nafatin iha ami-nia live streaming kanál YouTube Televizaun Timor Post. Di'ak, ba família sira hotu-hotu, dala ida tan ha'u husu Na'i Hinre nia pasiénsia hodi pasiénsia uitoan tan. I agora daudaun família sira fó ona informasaun mai katak odamatan hodi halo vizita, hodi presta minutu de homenajen ita loke ona. Portantu, ami hakarak hatete de'it katak fó uluk tempu ba na'i-ulun sira, ba ninia belun, ninia maluk rezisténsia sira ne'ebé ke prezente, ba inan-aman, veteranu, veterana sira, ho mós ba jerasaun patriota sira, membru do governu, eis-titulares, membru órgaun soberanu sira ne'ebé ke prezente, hodi bele bá presta uluk minutu de homenajen, i ba komunidade em geral, no família em geral, ita hakat lai, ita-nia na'i-ulun sira bá presta minutu de homenajen remata lai, mak ita foin bele trata malu hodi tama ba iha laran. Portantu, ita-nia kondisaun fatin mak nune'e, durante ita-nia na'i-ulun sira sei presta minutu de homenajen, ita hotu-hotu nafatin iha ita-nia fatin, Bainhira sira retira ona mak ita foin bele troka. Ne'e ida. Depois ba ha'u-nia maluk sira, família sira ne'ebé ke prepara meza. Depois de minutu de omenajen ne'e remata, ita diretamente kedan konvida ita-nia aman, ita-nia na'i-ulun sira, líder sira, ba diretamente kedan ba iha meza meiudia ninian. Portantu, família sira ne'ebé maka prepara ka hein iha meza meiudia ninian, por favór, bele hako'ak an ba iha meza, para ita bele kontinua. Di'ak, ha'u lori família saudozu ninian naran, konvida ami-nia aman na'i-ulun sira atu bele hamutuk ho oan-di'ak sira, hakat ba iha meza meiudia ninian, atu hola netik ai-han ruma ne'ebé maka família hamutuk ho oan-di'ak sira prepara. Família sira ne'ebé indikadu hodi konvida ita-nia na'i-ulun sira, por favór, bele toma atensaun ba servisu sira-ne'e, ho fatin ba ita-nia aman sira hola fatin. Tanba ita-nia kondisaun mak nune'e, iha ne'ebá sei prepara, aviza ba ita hotu-hotu, ohin ita bá iha aeroportu, balu bá dada sa'e kedan, com certeza oras hanesan ne'e ita mós presiza tenke bá meiudia ninian. Ba ita hotu-hotu, meza ne'ebé ke iha tenda oin ne'e mai, ita prepara ba ita-nia na'i-ulun sira, ba ita hotu-hotu ho família sira, meza ida seluk iha kampu sorin bá, loke ba ita atu bele hola meiudia. Portantu, ba família sira ne'ebé ke haree meza iha kalae ne'e mós, book an bá para bele bolu família sira hodi hola ai-han ba meiudia nian. Família sira bele loke ona meza meiudia nian iha kraik, meza kraik ne'e. Para bele bolu ita-nia família sira ne'ebé ke sei tuur iha tenda okos ne'e bele hamriik kedas ona. Tanba iha ne'e mai prepara fatin seidauk remata ne'ebé ita bele hamriik ona bá lai iha meza meiudia nian, hola tiha ai-han ruma, oras tan kuandu ida-ne'e prepara hotu ona mak ita mai vizita. Ne'ebé família sira, por favór, bele bá iha meza, hodi bele hola ai-han. Ita-nia meza meudian nian preparadu ona, favór ida família sira iha tenda okos ne'e bele hamriik ona, hodi hola lai ai-han ruma, tanba balu ohin dadeer-saan kedan bá hein ona iha aeroportu. I agora daudaun oras 3 ho balu ona. Ne'ebé favór ida família sira bele hamriik ona para bele bá iha meza. Família sira ne'ebé indikadu ba, hodi konvida família sira bele hamriik fó an. Ha'u-nia maun, ha'u-nia biin sira ne'ebé ke mai husi indikadu husi Forsa F-FDTL hodi apoiu servisu Komisaun Orientadora, bele tulun malu para ita bele organiza ita-nia família sira ba iha meza. Di'ak, família sira, ita-nia tempu la'o daudaun, ami nafatin konvida família sira hotu-hotu atu hamriik bá lai iha meza meudian ninian, ita hola lai ai-han ruma. Tanba iha laran ne'e mai, família sira sei prepara kondisoens, molok ita loke ba públiku hodi mai vizita ba omenajen ninian. Tanba ne'e maka ami limita lai iha minutu balu nia laran. Ho tempu família sira prepara kondisoens ruma, ita aproveita hola ai-han ba meudian ninian, remata ida-ne'e ita loke tempu ba ita hotu atu bele mai vizita ba saudozu. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak ikus. No, fiar katak ita-boot sira hotu akompaña fali tan iha tempu tuirmai. No, ha'u sei sesan husi ita-boot sorin i la haluha hato'o obrigadu.